Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila fura Ruáingga koumore hotá yián zanai dibolla sair, ki buli hoilé, fura Ruáingga koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, íbaye Ruáingga koumore zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla buliyóre nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigire wokf goríyóre ar kurbani diyóre 2016 lóti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyóre becá-becí mehénnot ar kurbani diyé 2016 lóti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Ruáingga koum ól, amir sábor kurbani ín fura duniyaye zane ar dekké. Ar hár uggúa Ruáingga koumor dilor bútore zana asé. Etolla buliyóre onora hono hálotor mazé onorar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íbar kurbani, íbar mehénnotore onora hono hálotor mazé forai no faribá. Etolla na aziya fura Ruáingga koum, fura Ruáingga koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah buliyóre beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onora Ruáingga koum no, dec bidece asé de imani báiyain ókkol, zetará Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íballa buliyóre awaz tuler ar dua gorer, tarár becá-becí cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá-becí jazaye khair douk. Añí fura Ruáingga koumore arekkán hotá zanai dibolla sair, yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte Allar sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, "إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون." Etolla ze zendilla elzam dibo douk na hók, incáallah honó kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai no faribó. Añí alol elan hoi fariyum fura Ruáingga koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íbaye Ruáingga koumore honó kisimor besakina no gore. Ar endilla Ruáingga koumore honó kisimor zulum no gore. Ar honíkkar sáñte nahók muamala no gore. Onora yián beggúne zano de hotá, yián hí dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah íba hókkor uore de yiánor. Yar baade añí fura Ruáingga koumore arekkán hotá zanai dibolla buliyóre sair, yián ki buli hoilé, fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala íbaye ekkán ano báiyain becá-becí mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Ruáingga koumore, Ruáingga koumor azadilla buliyóre hár ekkán nizam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diyé, yián onoráre fura Ruáingga koumore zanai didde. Nizam iín ek dinolla no. Ruáingga koume zeto din azadi no fa, eto din foijjonto amir sáfor banai diya nizam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai no faribó. Zendilla amir sáfe añáráre nizam badi diyé Ruáingga koumor azadilla buliyóre, endilla bútore baáre tonzimor nizam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyore, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot no óibolla, híyanot gorí no faribólla buliyóre moidanor bútore mojlise cúra banaiyóre diyé, alhamdulillah. Onorá yiáno zani raikkó, Mojlise Cúrar ham ki? Mojlise Cúra hoóde íbaye bútore de baáre hár ekkán nezam Mojlise Cúrar torfótti mocuwarar sáte nafez gorá zar, incáallah. Onorá yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba no tákar baujudiyó añára hár ekkán sáitor tobka tobka zimmadariré mozbut goríyore, añárar zibá niki Mog bagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyóre, komzur goríyore, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaye, onorá beggúne deikkó de noné. Etolla alhamdulillah, añára amir sáfor bana diya nezam loiyóre, ar Mojlise Cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára daim así, añára kaim así. Arekkán hotá onorá yián yad rakíba, honíkiye zodi añárar bana diya amir sáfor nezamor hílaf, Mojlise Cúrar hílaf, honíkiye zodi honó ekkán kessú goittó saájjo di gile, yián honó hálotor mazé yiánoré kobul gorá no zaibó. Incáallah, Allah subhanahu wa taala añáráre ei amir sáfor nezam ibá loiyóre, amir sáfor banai diya Mojlise Cúra ibá loiyóre Arkanoré fotah goríyum, Arkanoré añára azad goríyum. Onorá honó hálotor mazé naummid no óiba. Añára hár ekkán sáitor zimmadarir mazé agottún aró mozbut óiyore añára zoldittú zoldi Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla bóliyore añára becá becí mehénnot ar kucícor mazé añára mocgul así, añára kucíc gorát así. Onorá sirif dua goríba de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá wazeh gorí dibálla bóli sair. Ziyánor mazé onorá, ziyánor sombonde onorá toroddudor mazé foijjó. Yián ki bóli hoilé, Ruáingga koumor bútore kessú obuz, nasomoz, komfahám maincé añárar dormiyanor mazé anbon ar naettefaki óiye bóli hoiyóre Ruáingga koumor bútore social midiyar mazé dhoilla bodhoilla goríyore duk ókkol dedde asé, duk ókkol der. Yián báiyain noiya hotá noó, yián noiya goríyore dedde noó. Onorá beggúne zano de hotá, yar ageyó añárar amir sáb loiyóre ar komandar ókkol loiyóre anbon ar naettefak óiye bóli hoiyóre, e fura Ruáingga koumor muúntu fitnare félaibolla bóliyore, tonzimore báñgi felibálla, ze tonzim ibá fura Ruáingga koumor adoijja tonzim, fura Ruáingga koumor ham goródde tonzim, wafadar tonzim, ibáre báñgi felibálla bóliyore duk ókkol diyé. Onoráttu iín zana asé de noó ni? Yíayo óde óde hú bohú e Ruáingga koumor bútottu kessú obuz, nasomoz maincé añárar bútore añí Cék Burhán edde ar muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé naettefaki ar anbon óiye bóli hoiyóre koumor bútore social midiyar mazé becá becí duk ókkol onoráre dibolla bóliyore sar, onoráre dito sar, onorá honó hálotor mazé e duk iínoré kobul nogoríba. Kiyá, añáttu yián zana asé, fura Ruáingga koum ibá bekuf noó, fura Ruáingga koumor sók iín fisóttu noó. Iín beggún uggúa uggúa fura Ruáingga koum iín salak. Onorá ziíne dúka dibálla sór, honó hálotor mazé tuáñrár dúkabazi Ruáingga koumor muúntu nosolibó, akérator mazé nosolibó, nosolibó, yián to hotá, duniyar mazé to nosolibó. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Mor báiyain, aññí edde añár bái muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé honó kisimor iktilaf, anbon, naettefaki bilkúl ói nofaribó. Kiyólla bóli hoilé, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye añáráre barbar diyan nosiyot goittó. Ó mor cék ókkol, ó mor komandar ókkol, ó mor dase faitar ókkol, tuáñra diyan ham nogoríba. Ekkán óilde Allar dinor nuksan óde ham, arekkán óilde koume duk fade ham, koumor nuksan óde ham, íin no goríba. Alhamdulillah, añáráttu Amir sáfor nosiyot, Amir sáfor de asé hedayot, íin añárár dilor mazé goillá asé, gañittá asé. Koumor muhábbot añárár dilor mazé gañittá asé. Incáallah, hono hálotor mazé onorá e de asé húciyar tákiba, ar zetará dúka dibálla sar, íinor dúkattú onorá hámica basi tákiba. Incáallah, onoráre hono kisímor nuksan foóñsai no faribó, kintu onoráttu sabet kodom táka foribó. Yar baade añí onoráre arekkán hotá zanai dibálla sair. Amir sáb óite ar zedún komandar ókkol, zimmadar ókkol, ar zedún sáñti ókkol asé, ar mojlise cúra asé, añárar dormiyanor mazé endilla ekkán wada hát asé de. Ki buli hoilé, añára cáhadot ó foijjonto añára hono hálotor mazé añára forók no óiyum, bolke ek jan, ek jisim boniyóre añára mozlum Rohingya koum íbar hédmot gorí zaiyum, añára hono hálotor mazé cáhadot ó foijjonto alok no óiyum. Yián añárar bútore wada asé. Alhamdulillah, wada íbar uore de, Amir sáfor nosiyotor uore añára borabor kaim así. Onoráttu hono hálotor mazé porecán ówa no foribó. Hás gorí añí loiyóre, añár bái ek muhtaram komandar Ustad Khalid loiyóre, añára cúddor báiyor dóil. Incáallah, añárar dormiyanor mazé, hono hálotor mazé Allaye añárar dormiyanor mazé forók óito no dibó, onorá dua goríba. Yar baade añí akérottí fura Rohingya koumoré onoráre añí hotá yiánor dawot dir. Onorá nizor górbari, nizor aramiyotoré onorá kurbani diyoré, zibá Allah subhanahu wa taala mouka gorí diyé, mouka íbar mazé onorá beggúlun ittihad, ittifak ar mozbut óiyore ar Rohingya koumor azadi loibálla buliyóre onorá Arkanor zominor mazé golo goi. Arkanor zominor mazé onorá aiyó goi. Alhamdulillah, añára Arkan Rohingya Salvation Army, e Rohingya koumor azadilla buliyóre añára training ga ókkol, torbiyot ga ókkol kúlli. Alhamdulillah, añárar training gar mazé, añárar training fieldor mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, training fieldor mazé training jari asé. Ar hás goríyore zedún kemor mazé Rohingya juwan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, añí onorár loiyóre mukátib. Añí onoráre kiti no dawot dir, onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boi tákiyóre, mouka ibáre borbad no goríyore, Rohingya koumor azadilla buliyóre, añárar training fieldor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte training hásil goró goi. Ar fura Rohingya koum, hotá yiáno monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar no, hámica mouka ek dhoilla no táke. Allah subhanahu wa taala añáráre mouka añárar hátor mazé aníyore diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yiáno monot rakíba, azadi hoóde yián, koumor azadi hoóde yián, duniyar honó koume mehénnotor de kurbani sára faiyé de nái. Zendilla faiyé de nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé de yó nái. Etolla mor báiyain ókkol, añára mouka ibá faiyí, añára mouka ibáre kodor gorí, azadir mouka, tomkinor mouka, fotar mouka, añára ibáre kodor gorí. Yar baade añár zedún Rohingya maa baf ókkol asó, zettór mazé nizor hók nizottú mariyóre luwa foré, onorá nizor fuaindóre e Arkanor zominor mazé Allar dinoré bulon goríbolla, Rohingya koumor azadi hásil goríbolla onorá kurbani di félo. Onorá Arkanor mazé feçó. Yar baade zedún niki bou fuain asé, tuáñrattú becá-becí sobor gorá foribó. Añár fua giyé goi, añár zamai giyé goi, en hoiyóre tuáñrattú besobor no ówa foribó, sobor gorá foribó. Incáallah, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Añí eddúr loiyóre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.